The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 no hawng ni ruk zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawng tlangtar cheukhat hna cu CDF Zotung le sac ralkap kar kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi. Palewa peng ah kahdohnak voi nga a chuak i sac ralkap 16 an thi. Myanmar ram pumpi huap nikhat chungah sac ralkap 54 an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat faam bawl ka si. Thonghnih kum 23 February ni li ah Zotung hmunhma Tingsi khua le Ṭhawlan khua kar ah sac ralkap le CDF Zotung kar kahdohnak a chuak. Kaphnih kar i kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi, panga hliamhma an tuar. CDF Zotung lei in hliamhma tuarmi kan um lo. Sac ralkap nih tualchung minung pahra ralphaw caah an kalpi hna tiah Chinland Defense Force Zotung nih cathanh an chuah. Thonghnih 23 January thlakhat chungah Chin ramkulh Palewa peng CDF Palewa Battalion pahnih hmunhma ah sac ralkap le CJDC Special Force CDF Palewa CNA kar kahdohnak voi nga a chuak. Cu kahdohnak chungah cun sac ralkap 16 an thi, hliamhma tuar an tam. Sac ralkap an thlahmi hriam ruangah sualnak ngei lo tualchungmi pakhat a nunnak a liam. Kahdohnak chungah CDF Palewa nih MA1 pakhat an lak khawh. Mipi le ralkap pahnih nih hliamhma fak ngai an tuar. Kahdoh a chuahnak hmun ah sac ralkap nih an duh tik caan paoh ah rallam sial in kahdohnak an tuah khawh caah mizapi nih ralring tein um cio ding in CDF Palewa nih February nili ah cathanh an chuah. Mon ramkulh Ye peng ah sac ralkap nih an zulhmi private motor pakhat cu YDF nih an kahdoh hna i sac ralkap buci pakhat kan tlaih tiah YDF Ye Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February nili chun hnu suimilam pahnih le cheu ah Mon ramkulh Ye peng Kanin Kamaw le Ongtaya khua kar lampi ah sac ralkap nih an zulhmi Mark II motor pakhat cu tualchung hriamtlai phu hna nih dir dingin an kham hna lioah dir loin an mawṭaw cu an khalh chih caah YDF Ye Pakapha phu fonh nih minute 30 hrawng kulh in an kahdoh hna tiah theih a si. Tualchung hriamtlai phu kahnak ruangah sac ralkap zulhmi mawṭaw cu lamkam khor ah a tla i mawṭaw chung cuangmi ralkap panga an zaam. Tualchung hriamtlai phu nih an dawi hna caah sac ralkap buci rank pakhat tlaih a tong. A dang minung pali cu an zaam manh tiah theih a si. Sac nih an i citmi mawṭaw lak dingin timhtuah lioah sac ralkap amah ṭah 317 nih hriamngan in kaa an bawmh hna caah mawṭaw cu lak manh loin kan khangh tiah tualchung hriamtlai YDF Ye Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sagaing ramṭhen Watlet peng kahdohnak ah sac ralkap panga an thi tiah GG Special Task Force Watlet phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February ni thum ah Watlet peng nitlaklei Mati Ṭung khua in Ṭakawng Ming khua lei ah rallam a sialtu sac ralkap cu GZ Special Task Force Watlet nih hriamngan in an kahdoh hna caah kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Zinglei suimilam 11 hrawng in kaphnih kar kahdohnak a chuak. Sac ralkap lei in panga an thi. Tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuarnak um loin hnu kan tolh kho ṭhan tiah GZ Special Task Force Watlet in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap hna cu GZ Special Task Force Ṭatkhuai 4, Mine Bilu Ṭatkhuai, Ye Chiat phu le Dongbeyin phu fonh hna nih an kahdoh hna tiah theih a si. KNU hmunhma Phapun pengkomh January thla chungah kahdohnak voi 209 a chuak. Sac ralkap le ramri hngak BGF lei in 47 an thi. Sac ralkap lei a thimi hna chungah Ṭatkhuai hmu rank le bawi deuh hna zong an i tel tiah Mutaw Media nih February ni nga ah a thanh. Cun sac ralkap le BGF chungtel 55 nih hliamhma an tuar lengah mawṭaw pakhat zong hrawhpiak an tong. Sac nih Phapun pengkomh chungah vanlei kahdohnak voi 24 an tuah. Sualnak ngei lo mipi 14 nunnak a liam. 11 nih hliamhma an tuar tiah an thanhmi ah an langhter. Sac ralkap nih kahdohnak an tuah ruangah inn 50 leng a rawk i sikhan le biaknak lei inn telin tualchung mi hna umnak inn tampi a ciam. Sac nih tualchung mipi umnak hmunhma cu tinhchih in an tuah. Hmun kip ah hramhram in thil sual an tuah tiah an thanhmi ahcun an langhter chih. Yangon ramṭhen Pinmapin khuakomh sang panga cu sac nih kan hmunhma a si tiin an ṭhawnter hna. An hrawhpiak hna hnuah umnak ngei lo mipi hna nih an umnak hmun kir khawh ṭhan dingin thlacamnak an ngei. 2022 November thla ah sac nih Mingaladung peng sang panga ah khuasa tualchung mi hna an umnak inn, phungki sianginn, phungki nu sianginn hna cu ṭheng bulldozer in an hrawhpiak hna. Santa Madi sang cu sac nih fak tuk in an rak hrawhpiak hna caah umnak ngei lo tualchung mipi 300 leng cungah umnak hmun kir khawh ṭhan dingin an i zuam lioah sac ralkap le palek nih an kham hna tiah theih a si. February ninga zinglei in mah umnak cio um khawh ṭhan dingin an hmunhma cu an fuh nain sang chungah sac ralkap nih an ṭhawl hna caah lamkam ah dai tein an ṭhu. Sac ralkap nih kapkhat lei in meithal he an hngah hna. Inn hlan chom khuasak dingin an tlamtlin cio lo caah minung 200 300 hrawng nih an umnak hmun ngah ṭhan dingin an i zuam tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Hramhram uknak a latu sac ralkap nih 2022 February November thla chungah Mingaladung peng Pinmaping khuakomh Miamian Aung Sang Dalapala Santa Madi Kunhin ni le Myawaddy sang tein sang nga ah inn thong hra hrawng an hrawhpiak hna caah minung thong 50 hrawng umnak ngei loin an um. Myanmar ram pumpi huap February nili nikhat chung kahdohnak ah sac ralkap 54 an thi tiah tualchung hriamtlai phu hna nih cathanh an chuah. Nifatin in sac ralkap a thimi cazin cu Yangon Khat Media nih khawmhsuat in cathanh ah an langhter. Cu an thanhmi ahcun sac ralkap a thimi zat langhtermi hi tualchung hriamtlai phu hna nih cathanh an chuahmi le an chimmi cu funtom in cathanh chuah chinmi a si tiah an langhter. 2023 February nili nikhat chungah Sagaing ramṭhen in sac ralkap 42 an thi. Chin ramkulh Matupi ah ralkap pahra, Yangon ramṭhen ah pakhat le Mandalay ramṭhen ah pakhat tiin sac ralkap 54 an thi. Ngun ramkulh Ye peng ah sac ralkap pakhat tlaih a tong tiah an langhter. Sagaing ramṭhen Watlet le Swebu kar ah sac ralkap mawṭaw cu tualchung hriamtlai phu nih February nili ah bomb puahhnawh in an doh hna caah sac ralkap pahra an thi, hliamhma tuar an tam tiah theih a si. Minung thazaang 20 hrawng nih zulhmi sac ralkap ke 12 ngei mawṭaw cu tualchung hriamtlai phu nih February nili zinglei suimilam 8 ah hmun hnih in bomb puahhnawh an si. Sac ralkap pahra hrawng an thi, hliamhma tuar zong an um. Bomb puahhnawh in kan doh hna caah mawṭaw cungin an ṭum i an kan kah ve nain kanmah lei hliamhma tuarnak um loin hnu kan tolh kho tiah Buffalo Soldiers Freedom Force SBLDF phu in hruaitu Bu Cuai Ci nih a chim. Sac ralkap do dingah chunzan in timhtuahnak kan ngei. Sac ralkap nih tualchung mipi hna cungah tlaihkhih le hremnak an tuah lengah innlo an khanghmi vialte caah an tuar ve dingin kan tuah khawhnak lam in kan doh lai tiah a chim chap. Sac ralkap hna cu Buffalo Soldiers Freedom Force, Tawcikan tualchung hriamtlai phu, Hero Brothers Guerrilla Force le Swebu Defense Force SBLDF sakhan pakhat, Ṭatkhuai 11 phu fonh hna nih an kahdoh hna tiah theih a si. Tuzing kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Zanlei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.